الصلاة، الصلاة، رحمكم الله، إلى الصلاة الجامعة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Хириял диналъул вацал, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Аллагьас нилъер гьаруралщинал лъикӀ гӀамалги къабул гьареги, нилъер киназул мунагьалги чураги, нилъги нилъер гӀагара-божаралги Аллагьас дуниялалъулги ахираталъулги балагь-гӀазабалдасаги цӀунаги. Нилъеда лъала рузман къоялъ гьаризе кколел хасал адабал рукӀуна, гьединго мажгиталда хурхарал адабал рукӀуна, какида хурхарал адабал рукӀуна, кинабниги нилъер гӀумруго адабазда хурхараб букӀуна. Мисалалъе, рузман къоялъ нилъеда лъала бищунго кӀудияб адаб ккола чордей, черх чури, берцинаб махӀал гьари, сундуе гӀоло. ХӀасил, гъоб кӀочон танани, бецӀизецин бецӀин абула. Гьаб мисалалъе, рузманалда щвезегӀан чордезе успеть гьавичӀониха чи, гъоб рузманалдаса хадуб бецӀейила гъоб черх чури. ГьедагӀанги цӀакъ суннатаб жо буго гьеб. Щай исламалъ гьедагӀан кӀудияб кӀвар кьолеб бугеб? Гьеб чордеялъе, черх чуриялъе рузман къоялъ букӀа, гӀадамал данделъулеб къоялъ букӀа, мисал, гӀидалъул къояцаги гьечӀищха гьединго. Гьав аскӀов вугев чияс, мисалалъе, гьаб рузман къо бугоха нилъер Аллагь рехсезе бугеб къо, бугеб гӀид нилъее Аллагь рехсезе. Гьанже, мисалалъе, Аллагь рехсолев вуго цо чи гӀодов чӀун. ВачӀун вуго гъосда аскӀов гӀодов чӀолев вуго цо кутакалда рихараб махӀ бугев чи. ТӀокӀаб гъосул ургъел сунда букӀинеб? Аллагь рехсевадайищ букӀине ургъел? БукӀунаро, гъоб махӀалда букӀуна. Гьелцинги, гьелда хурхун дица цо предисловие хӀисабалда бицулеб жо буго гьаб, гьелда хурхун цо гӀемер гьечӀонаниги, нилъеда гьоркьор хутӀун руго, диналъул вацал, сигарет цӀалел чагӀи, цо гьелда тӀасан вагӀза гьабизе бокьун буго. ГӀодов чӀаразеги пайда букӀуна, цогидазе мисалалъе цӀаларизе, цинги, гьаниб гӀодов чӀараца щвезе гьабеха, рузманалде хьвадуларел, мисалалъе, сигарет цӀалел чагӀазухъе гьелъул заралги жоги щвезе гьабеха нужеца, аварагасги, гӀалайгьиссалату вассалам, абун бугелъулха, нужеца гьанив вугес щвезе гьабе, гьанив гьечӀесухъейин абун. Гьелцинги гьеб гьабичӀогун гӀолареб хӀал буго хӀакъикъаталда. Кире ананиги гӀодор рехун сигареталъул гӀагалаби, цинги махӀ, киса-кибго гьелъул бицун пайда гьечӀо. Гьанже хӀакъикъаталда гӀажаиблъи гьечӀищха, мисал, цоясул цо гӀагарав чи чӀванани, гъов чи лъугьуна, дицаги гъов чи чӀвачӀого толарин, ретӀел босичӀого толарин. ЛъикӀ буго хидматани. Дуцаго мунго чӀваялда щибха цинги гьабулеб? Гъоб цебе хъван букӀунароан гъоб пачкабаз тӀадха. Гьанже курение убивает-ин хъван букӀуна. РахӀимагьуллагь ГӀабдулгъафур МухӀаммадида гьикъун буго, сигарет цӀазе бегьуларин кибила хъван бугеб. Гъос абун пачкабазда тӀад хъван бугин. Гьанже, гъоб хӀакъикъаталда щивав чиясе къваригӀулеб буго Къуръаналда жаниб, ле, пулан, МухӀаммад, ХӀасан, ГӀали, ГӀумар, дуца гьаб Мальборо абулеб сигарет цӀаге абураб жо букӀинеха. БукӀунароха гьедина, щибаб жо Къуръаналда жаниб букӀарани, гъоб Къуръан нусгоги тон букӀинаан гъолъулха. Мисалалъе, Къуръаналда жаниб хӀарам гьабун буго хамр. Хамр, вино кколаха. Гьанже гъоле рекъон вино гуреб, цоги-цогидабги букӀуна, пиво букӀуна, шампанский букӀуна, цогидаб букӀуна. Гьанже цо чияс абулего, цохӀо вино гурого хӀарам гьабунчӀила Къуръаналда жаниб. Нилъер гьаб шаригӀат бан буго ункъо жоялда. Мисалалъе, далилалъул рахъалъ. Къуръан, хӀадис, ижмагӀ, къияс. Цо-цо жал рукӀине бегьула Къуръаналда жаниб гьечӀел прямой тексталъ. Амма къиясалда рекъон, аналогия проводить гьабурун, мисал, гъоб борцарамал цоги жоялда, гъолдаго релълъараб зарал батиялъ гъобги хӀарамлъулеб. Гьединаб букӀуна. Цинги ижмагӀ буго ккун, гӀалимзабазул ижмагӀ ккун буго, сигарет цӀай хӀарамаб букӀин ункъавго мазгьабалда. ИжмагӀ ккун буго, ай киналго тӀад рекъон руго. Гьелцинги цо-цо чияс живго утешать гьавулев вукӀун ватани, ракӀалда биччазавулев вукӀун ватани, кибалиго абун буго карагьатаб бугин, кибалиго абун буго хӀалалаб бугин абунги утешать гьавулев ватани, гьечӀо, ижмагӀ абулеб жо ккола основа, жинда мугъчӀвай гьабулеб шаргӀалда жаниб. ИжмагӀ ккун буго гӀалимзабазул сигарет цӀай хӀарамаб букӀиналда. Гьелда рекъон, цинги гьелда тӀасан МухӀаммад ибн ЖагӀфар аль-Каттанияс, цо дагьаб цевегӀан араб гӀасруялъ вукӀарав гӀалимчи вуго, кӀудияв, гьес 300 страница бугеб тӀехь хъван буго сигарет цӀайялда тӀасан. Гьелцинги гьеб щибгӀаги лазейка гьечӀо гьениб, карагьатаб бугин абизе. Даже карагьат, не то что хӀалал бугин абизеха. ЦогӀаги лазейка гьечӀо гъоба, цогӀаги нух гьечӀо. Сундалъунха, щал сабабазалъунха гьеб сигарет цӀай хӀарамлъараб? Гьезул сабабазул цояб ккола зарал. Чияс жиндирго чорхое гьабулеб зарал. Чияс аскӀор ругезе гьабулеб зарал. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абун гьечӀищ: «Ла дарара ва ла дирар». Дуца дуегоги зарал гьабуге, дуца нужеца цоцаеги зарал гьабугейин абун. ГьечӀищха, кӀиго рагӀиялда жаниб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀемераб жо жаниб бачун буго. Дуегоги гьабуге зарал, аскӀор ругезеги гьабуге зарал. Зарал букӀунарищ? БукӀинарищха зарал? Кутакаб зарал букӀуна. 2000-алеб соналъ гьабураб статистикалда рекъон, сигарет цӀаялдасан унтиги ккун хун вуго 5 миллион чи. 2000-алеб соналъ жаниб. 5 миллион чи. Хиросима, Нагасакиялда бомба рехараб мехалъ хвечӀевщинав чи. Хванищха, хвечӀо? Ядерный бомба рехараб мехалъ. Ядерный бомбалдаса цӀикӀкӀараб зарал буго сигарет цӀаялъул. ТӀокӀаб щиб бицинеб? Гьанже гьединго заралалъул бицунаго, гӀемер гьечӀищха гьанже бихьизабула телевизоралдасаги жоги гъоб, наглядный примерал рихьизарула, хварав гъоб, сигарет цӀан хварав чиясул лёгкиял рихьизарула, суртал руго, нилъер гъоб биологиялъул тӀухьдуздаги жоги бихьизабун букӀуна. Гьединаб жоги бихьула букӀаго, гьанже чи чӀолев вуго, гьеб лъиеги гьабулеб батилихъа гьел зарал, жиндие зарал гьабуларила гьелъинаб. Гьединаб букӀунарелъулха. Гъоб загьру букӀуна медленно действующий, заманаласа действовать гьабулебха. Гьединаб жо ккола гъоб сигарет. Заман цӀараб загьруха. Медленный действиялъул. Гьанже гьединго сабабазул цояб кутакалда рихараб махӀ. Жиндаса рихараб букӀунеб батилароха. Ражиги перги кванарав чицин нижер мажлисазде гӀагарлъугейин аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абун бугеб мехалъ. Гьале гьаб кколаха мажлис нилъер, гьечӀищха? Мажгитал. Малаикзабиги тӀурулин абураб мехалъ, ражиялъулги пералъулги махӀалдасан. Гьанже гьеб 100-гӀан рихараб махӀ букӀунарищха сигарет цӀалев чиясул кӀалдиса? Гьебги буго гьеб хӀарам гьабиялъул сабабазул цояб. Цоги сабаб, гъолъ чиясул одурманить гьаби абулаха, цо гӀакълу ине гьаби, гӀакълуялде асар гьаби, гӀакълуялъ асар гьаби. Гьединаб щай букӀунари, цо, мисал, депрессия, цо балагь тӀаде рещтӀараб мехалъ букӀа, яги цо ургъел ккараб мехалъ букӀа, чияс цебе цӀалеб букӀараб цӀикӀкӀун цӀазе байбихьула гъоб. Гъоб гӀодобиччазе гьабулиланги абун. ГӀодобиччазе гьабуларо, гъолъ гӀадал гьабула бетӀер. Гьединаб действие букӀин, гьебги чӀезабураб буго. БетӀер гӀадал гьабула, жаялъ гӀадинан цӀикӀкӀун гьабичӀонигиха, гьабичӀого толаро. Гьеб десдеги лъала, гьеб цӀалел чагӀазда лъала гьеб кутакалда букӀунелъи. Гьединго кинабниги состав гьеб табакалъулха, тамахьоялъул состав кинабниги нажасаб жоялдаса данде гьабураб буго. Нажасал жал, зарал бугищинал жал. Гьебги ккола сабабазул цояб гьеб хӀарам гьабиялъе. Цоги сабаб, ахирисеб абун телаха, цоги гӀемер сабаб ругонаниги, гьеб кколаха табзир. Ай, гӀадада боцӀи хвезе гьаби. БоцӀи гӀадада хвезе гьаби. Гьелда тӀаса цоги цо статистика бачина гьеб, нилъер статистика бокьулеб кутакалда рагӀизе. Дун дова Сириялда цӀалулеб заманалъ гьабун букӀарна гъоб статистика, нижее мугӀалимас бицана гъобха. Гьанив Сириялда вугила 16 миллион чин абуна гъос доб заманалъ. Гьезул бащдацагӀаги, 50 проценталъаги сигарет цӀалила. 8 миллионха. Гьанже средний сигаретал росун холила гӀадамазул среднийха 1 доллар. Къойида жаниб 8 миллион доллар уна бугила основнойха Мальборо компаниялъе. 8 миллион доллар бусурбабазул хӀукуматалда жаниса. Нужеца хӀисаб бехале гьел цифрабазул. Щивав чияс хӀисаб бе жиндирго бухӀулеб жоялъул. ЦӀаги гъун бухӀулеб буго гӀарац чияс. Зарал гьабуравги гьечӀогун жиндиргоха. Гьанже гьеб кинабниги жо щиб гӀиллаги бачун абулугеб, кӀолей гьечӀилаха жинда тезе. Вагь. Неужелиха Аллагьас гьедагӀанги яхӀ кьун гьечӀеб нилъее? Тарав чагӀи ругури гӀемер, гӀемер примерал ругури нилъеда цере. Тарав чагӀазул. Мисалалъе, те гъос абизе, дие зарал кколечӀин. Вагь, дуе ккечӀолъиялъе гӀоло, цогидазе зарал кколечӀо дуда сверухъ ругезе. Мисалалъе, чиясул рухӀ бахъулеб мехалъ, абула, рухӀ бахъулев чиясда аскӀов тогейила кар рас къватӀиб баккарай чӀужугӀаданги, рихараб махӀ бугев чиги. Тогейила аскӀов. Щайгурелъул рахӀматалъул малаикзаби рачӀине кӀоларила аскӀоре. Гъосул рухӀ иманалда бахъизе букӀине. Ва, мисалалъе, холев чи вугонани, сигаретги цӀалев букӀичӀев, цинги гъодинал лъикӀав чиха. Гъоса аскӀоса нахъе къотӀила гъол, сигарет цӀалелги, цинги чӀужугӀаданги. Живго гъов цӀалев чи ватанани, гъоса аскӀоса щив нахъе къотӀилев? РухӀ бахъиялда аскӀобги хӀинкъи буго гьениб. Цинги рукъулеб мехалъ. Нилъеда лъала мисал, нуца сказка бугин абизеги бегьила, нугӀзал рукӀараб жо бугоха, гьеб дида лъалеб бакӀалда цебеде КъахӀиб цо сигарет цӀалев чи вукъулеб мехалъ, ХӀайбу ХӀажиги, ХӀайбу ХӀажияс вукъулев унха гъов. Цинги вуссинавун къиблаваде лъугьунго жанив къонил тӀад чӀвазейин абун, гьанивхун вуссун, гъойхун вуссинаваде къиблавадехун мугъги рехун батун жаназа. ЦӀидасан буссинабун къиблаваде, цӀидасанги гъубехун буссун батунго. Лъабго нухалъ гьагъадин такрарлъун бугоха. Гьанчи гьесул жо кколаринги абун, гьагъадин вукъунго къиблаваде мугъги сверун. Гьеб жоялъе гӀоло, мисалалъе, мисал, кинабниги гьаб нилъер ахиратги, дуниялги жертвовать гьабизе, неужели ха бугеб гьеле гьеб сигарет багьа, сигареталъул багьа гьединаб бугищха? ТӀаде жоялъеги сигарет цӀалев чиясул, мисалалъе, цо рагӀалдасан со стороны балараб мехалъ, нужго балайха, цо гьадинаб, цо гӀучӀги кӀалди къазабун балайха, нужехъго кин букӀунебали. Цо матӀивалъ жанир равагьи, цо сурун букӀунеб куц. Аллагьас рижарал гӀадамал бищунго тӀадегӀанаб махлукъ Аллагьас бижараб. Гьагъадин суризаризе бегьилищ нилъго? Лъимал гӀадинан кӀалди къазабун гьагъаб жогун берцин букӀунароха. Гьелцинги дир хьул буго гьаб вагӀзаялдасан, диналъул вацал. Цо чияс гӀаги сигарет танани, валлагьги, гьеб кӀудияб жо буго. Амма хьул бугоха кинацаго телин абун. Гьанже, мисалалъе, хӀасил гьабун абунани, хӀасил гьабунаниха. Чи вачӀунев вуго, мисалалъе, мажгиталда жаниве. Гъосие кин букӀунеб приятноха, аскӀовги чиясе цо заралги гьабулеб букӀалаго, кин гъосда кӀолеб чӀезе лъаларо. Гьанже дица гьаб жо абул гьечӀо, Сигарет цӀалел чагӀи мажгитазде рачӀунгейин абун абуларо дица, валлагьги абуларо. Амма гьеб сигарет цӀалел гӀемерисев чи вуго, хатму салаталде вачӀунарев сигарет цӀалев вукӀиналъ. ЛъикӀабщинаб жодаса нахъе чӀвалеб жо буго гьеб жо, баракат гьечӀеб жо. Цинги мажгиталде рачӀана цере, гьанже гӀемер руго жвачкабин абун, цогидал цо освежать гьарулеб, кӀал освежать гьабулел жалин абун, гьел жоги гьареха жанир рачӀиналде. ЦӀа чӀван толеб батичӀони. Амма зарал букӀуна аскӀор ругезе, кутакаб зарал букӀуна. Гьанже гьалдалъун гьелъул хӀакъалъулъ бицен тела нилъецаха, цинги Аллагьас гьеб тезе кумек гьабеги киназего. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.